Thaitin sé liom a bheith i bhur gcomhluadar fiú go leictreonach. Bhí sé go breá. Maidir le Liam Mac Caireáin, a Chormac. Cad é sin, guys? Maidir le Liam Mac Caireáin, bhí sé ag insint domh uair amháin. Ba fhear a phoist a bhí ann agus bhí bhí sé a sheachadadh litir ar Bhóthar na Seanchille agus thug na daoine sin William air. Agus Nollaig amháin thug ceann de na comharsana cuireadh dó le cupán tae a fháil fá choinne Nollag nó braon beag uisce beatha. Agus ghlac Liam é. Agus nuair a bhí sé sa teach ag labhairt leis an fhear seo, thosaigh sé a casacht, b'fhéidir, agus thóg sé cíosúr amach as a phóca agus ar an ábhar gur fear cráifeach a bhí ann, thit Coróin Mhuire as a phóca. Coróin Mhuire, sé an rosary beads mar a deirtear. Thit siad amach as a phóca agus ní raibh an fhear ar na Seanchille sásta leis. Cén fáth? Ní tá mar fáth. Agus is iomaí scéal a bhain le le Liam, buillí fear ina chuid ama. Ok, so mar a deirim, seo an rang deireanach ar an drochuair, so leanfaimid linn ar na scéaltaí mar a bhí muid ag amharc orthu. Maith go leor? Maith go leor, yeah, lean ar aghaidh. Maith go leor. So seo an áit a raibh muid. Bhí timpiste bóthair ag Mícheál agus nuair a chuaigh sé ag bualadh leis le aingeal na gcuntas, rinneadh luchóg de. Maith go leor? So seo an darna cuid den scéal agus Mícheál ina luchóg. Maith go leor? Yeah. So rugadh Mícheál Luchóg i nead bheag a bhí déanta as seanpháipéar agus giotaí olla ar chúl na tine i dteach mhór ar imeall na cathrach. So giotaí olla, sin pieces of wool, giotaí olla, pieces of wool. Bhí muintir an tí go measartha saibhir. Bhí muintir an tí go measartha saibhir. Maith go leor. Maith go leor. Yeah, yeah. Yeah, lean ar aghaidh, Cora. Cad é atá ag tarlú leis an macalla seo? Bhfuil muid maith go leor anois? Tá sé ceart go leor anois. Ok. Bhí muintir an tí go measartha saibhir agus bhí neart bídh le fáil ag Mícheál agus ag a dheartháireacha agus a dheirfiúracha. Thigeadh siad amach san oíche nuair a bhíodh bunadh an tí ina gcodladh agus bheirfeadh siad ruaig ar an chistin. Ach sa tsamhradh nuair a théadh na daoine ar laethanta saoire go ceann míosa, ní bheadh mórán bídh le fáil agus in amanna bheadh saol cruaidh go leor acu. An focal sin ruaig, ruaig, Cén focal? bheireadh siad ruaig, bheireadh siad ruaig ar an chistin. Ruathar, ruathar, so they would, they would attack the kitchen or bheirfeadh siad ruathar, bheirfeadh siad ruaig, ruaig atá deirtear, ach ruathar sílim an rud atá i gceist. Fan go bhfeicfidh muid cad é, cad é a deir an fhoclóir s'againn ar ruaig. Chuir sé ruaig sin cineál. Ruathar seo solo run. Cormac. Sé, bhuel ruathar, an bun, an ciall, an ciall a bheadh le ruathar, fan go bhfeicfidh muid, so rout, rout b'fhéidir sa chás seo, hurried visit or attack. So is ionann an dá fhocal sa chás sin. Amharcfaidh muid ar ruathar a Sheáin. Sílim go gcluineann tú ruathar ar tráchtaireacht TG4 i rith na cluichí, you know. Sé rush, onrush, onset, attack, ruathar a thabhairt ar rud, to make a rush or charge. So tusa ag caint ar. Rith cineál aonarach leis an thor, leis an cumann, leis an chamán. Sin é ruathar chomh maith. Ach ruathar nó ruaig, bheadh an cineál ciall céanna leis. So, déanann siad ionsaí ar an chistín ar lorg bia, sin, ar lorg bídh, sin an, sin an bun ciall leis an rud, ok? Cormac, cad é agus B le fáil? B I Yeah. D H. Sin an ginideach de, de bia. Ah, maith go leor. Ok, sin an ginideach, sin an leagan ginideach de bhia. Ok. Bunadh an tí, Cormac? Bunadh an tí, sin the household, achan duine sa teach. Ok, tá sé san amhrán chomh maith, tá mé i mo shuí, deir sé tá bunadh an tí ina luí. So bunadh an tí, sin the household, everyone. Má tá beirt sa teach nó má tá 20 sa teach, is iad bunadh an tí iad. Everybody. Gach duine sa teach. Bunadh na háite, arís, everyone in the area. Bunadh an tí, everyone in the house. Maith go leor? Yeah, maith go leor, yeah. Iontach maith. So bheirfeadh siad ruaig ar an chistín. Ach rith an tsamhraidh nuair a bheadh bunadh an tí ar shiúl, Ní bheadh mórán ar fáil acu. Bhí sean-luch ina chónaí i nead eile ar chúl an bhalla i gceann de na seomraí thuas an staighre agus chastaí é féin agus Mícheál ar a chéile ó am go ham. Daideo an leasainm a bheirfeadh na luchóga uilig air. Bhí sé iontach aosta agus é eolach i gceart ar an tsaol agus ar nósanna an chine daonna. Bhí meas as cuimse ag na luchóga ar Dhaideo agus ba mhinic d'éisteadh siad leis agus é ag scéalaíocht. D'inis Daideo dóibh go raibh dha namhaid ag an chine luch, mar a bhí, an duine agus an cat. Agus chomhairligh sé dóibh a bheith i gcónaí ar a bhfiacha nuair a bheadh an cat ar na ar na gaobhair. Ar na gaobhair, sin close at hand, ar na gaobhair. Ok? Ráiteas beag deas arís nó nath cainte. Ar na gaobhair, around about or close at hand. Ok? So, chomhairligh sé dóibh a bheith ar a bhfiacha, to be on their guard, nuair a bheadh an cat ar na gaobhair. Mhínigh sé fosta fá na gaistí nó na dola a chuirfeadh na daoine taobh amuigh de na poill ag bun an bhalla le luchógaí beaga neamhchorracha a cheapadh. Ok, na gaistí sin, the traps. Giotaí adhmaid agus sreang orthu agus chuirfeadh na daoine faltaithe píosa cáise agus craiceann muiceola orthu leis na luchóga neamh-aireacha a mhealladh. Nuair a thosódh na luchóga ag ithe na cáise nó an bhagúin, thiocfadh an tsreang anuas ar a muineál ar a muineál agus bheadh a bport seinnte. Bheadh a bport seinnte, their, their, their song would be sung or their, their, their tune would be played. Bheadh deireadh leo. Bheadh a bport seinnte. Okay. Bhíodh Mícheál fiachalach. Okay. Oh. Bheadh Mícheál fiachalach i gceart i dtolamh. I dtolamh? Tuigeann sibh i dtolamh? I gcónaí. I gcónaí, i dtolamh. Bheadh Mícheál fiachalach i gceart. Cormac, gabh mo leithscéal, neamhchorracha sa. Sé innocent, innocent. Nó sé so corr sin crime ach neamhchorrach innocent or free of crime, ok? So na luchóga beaga neamhchorracha, innocent young little mice. Maith go leor? Go raibh maith agat. So bheadh sé ficheallach i gceart, ficheallach i gceart i dtolamh agus ní théadh sé in am ar bith in aice na ngaistí. Lá amháin casadh luchóg álainn bhaineann ar Mhícheál agus thosaigh a chroí beag ag preabaigh, ag preabadaigh ina bhrollach. Thit sé i ngrá léi agus d'imigh siad leo go ndearna siad nead bheag dheas dlúthmhar dóibh féin faoin urlár i seomra na gcótaí. Bhí saol sona sásta ag Mícheál agus a chéile agus i ndiaidh tamaill rugadh clann dóibh. Théadh Mícheál amach gach oíche á sholáthar greim le hithe dá chúram agus bheadh sé i dtalamh an-fhoighneach fhoighneachach nuair a mhothaíodh sé boladh an chait, nó a gcluinfeadh sé glórtha daoine. Is minic a thiocfadh sé ar ais chun na neide gan a dhath leis as siocair an cat a bheith fán chistin. Gheibheadh Mícheál a dhícheall i gcónaí rud éigin a fháil. Oíche amháin tháinig Mícheál amach as an nead ag cuartú ábhar suipéir dá chlann, agus nuair a bhain sé an cistín amach chonaic sé rud nach bhfaca sé riamh roimhe. Teach beag adhmaid a bhí ann agus an doras ar leathadh. D'amharc Mícheál isteach agus chonaic sé cuid mhór cáise agus muiceola ina luí ar an urlár ar urlár an tí bhig. Isteach leis agus níor luaithe istigh é ná tháinig an doras anuas go grod agus bhí Mícheál ina phríosúnach. Rinne sé a sheacht ndícheall an doras a oscailt ach bhí a shaothar in aisce aige. Thosaigh sé ag scríobadh na ballaí lena chuid fiacla ag iarraidh poll beag a dhéanamh sa dóigh is go dtiocfadh leis éalú, ach bhí an t-adhmad róchruaidh. Chuaigh síoraíocht thart. Cormac. Go grod. Gabh mo leithscéal. Go grod. Go grod. Not suddenly, go tobann, go grod. Cá bhfuil muid anois go díreach? Ok, anuas go grod. Yeah. Anuas go grod, ok. Ná bomaite beag just go n-amharcfaidh muid ar grod. Níl mé féin ró-chinnte. So suddenly, go grod. Yeah. Okay, or abruptly. Gníomh grod, díoltas grod, sudden turn. Má tharla sé go grod, tharla sé go tobann. Maith go leor? Yeah, yeah, yeah. Aon rud eile? Yeah, tá mé sásta. Okay. So bhí an t-adhmad ró-chruaidh dá chuid fiacla. Chuaigh síoraíocht thart, dar leis, so an eternity passed, or he felt. Sure. Agus ansin chuala sé daoine ag caint. Amharc ansin iad, arsa guth fir, fuair mé an diabhal beag. Chuala Mícheál an glór ach ar ndóigh níor thuig sé é. Ansin labhair guth na mná, Báigh an rud beag salach seo, seo báisín uisce, so báigh é, tá sise ag iarraidh é a bháthadh. D'oscail an fear barra a bhocsa agus fuair sé greim rubaill ar Mhícheál bhocht. Thosaigh Mícheál ag streachailt agus chuir sé a chuid fiacla beaga géara isteach in ordóg an fhir. Maise, an diabhal beag cróga, arsa an fear, is trua go gcaithfidh mé é a mharú. Ó, ach go leisce. Ach, tá mé caillte anois ar fad. Imíonn an rud seo go sciobtha nuair nach bhfuil tú cúramach leis. Fan go bhfeicfidh mé. Ó no, tá muid. Tá muid, tá mé siar orm féin arís. Go leisce. Ok, so tá sé den luchóg faighte aige. Chuir sé Mícheál isteach san uisce agus choinnigh greim daingean air gur fhág an anáil é. Until he stopped breathing. Nuair a tháinig an mheabhair ar ais chuig Mícheál, bhí sé ina sheasamh ar láimh aingeal na gcuntas. So tá sé ar ais leis an aingeal arís. Thosaigh an ceistiúchán. D'ainm? Mícheál. Ó, sea, tá trácht ort sa leabhar agam cheana féin. Cad é mar a fuair tú bás? Bádh mé i mbáisín uisce. Ar thaitin do shaol leat? Thaitin, go dtí gur sciobadh uaim é. An bhfuil ceisteanna ar bith agat le cur orm? Tá. Cad tuighe a mbíonn saol chomh cruálach sin ag luchóga? Cad tuighe a bhfuil oiread sin de mhícheart ar an domhan? Cad tuighe? An ndearna tú troid nó agóid in éadan an mhíchirt? Bhain mé fuil as mo dhúnmharfóir ar scor ar bith. Maith thú, a bhráthair bhig. Sin agat do chorp nua. Chonaic Mícheál poll dubh agus léim sé isteach ann. San otharlann mháithreachais, ghlaoigh bean a bhí ina luí seoil. Ghlaoigh sí amach agus rugadh leanbh ar an tsaol, ar an tsaol, ok? So tá Mícheál ar ais arís. An dtuigeann sibh sin, bean a bhí ina luí seoil? So sin a woman who's who's delivering a, a baby or having giving birth ina luí seoil, ok? Bean a bhí ina luí seoil, a woman who was in labour. Agus máithreachas Cormac an pregnancy atá ann nó? Cad é sin? Máithreachas. Máithreachas, sé maternity. So maternity hospital. San otharlann mháithreachais. Otharlann máithreachas. So maternity hospital. Okay. Agus seo an áit atá Mícheál ar ais ar an tsaol arís, i ndiaidh dó a bheith ina luchóg ar feadh tréimhse. So an chéad leanbh eile nó an chéad luchóg eile a fheiceann sibh, smaointigh sibh b'fhéidir cad é an saol a bhí acu seo roimhe, eh? Yeah. Saoithiúil. Scéaltaí beaga saoithiúla. Cad é eile atá againn anseo, feicfidh muid. So, scéal fá dhá chapall. A story about two horses. Scéal fá dhá chapall. Is annamh nach mbíodh mo ghaosán sáite i leabhar agam fad ó shin. So, is annamh nach mbíodh mo ghaosán sáite i leabhar. It is seldom that my nose wasn't stuck in a book. Ok? Mo ghaosán, my nose. Yeah. Agus sáite sin stuck, stuck in. Ok? Ó shin sula dtáinig mallacht na teilifíse sa mhullach orainn. Ok? Mallacht na teilifíse, the curse of the television. Ní éistinn mórán leis an raidió. Cormac, sa mhullach, mhullach? Yeah, sa mhullach orainn. So before the curse of the television came upon us, tháinig sé sa mhullach orainn. Má thagann rud sa mhullach ort, it kind of comes on top of you or over you. Right. Okay. Go maith agat. Iontach maith. Ní éistinn mórán leis an raidió ach oiread. Tá macalla ansin ar fad. Ach ag léamh liom nuair nach mbeinn gnoitheach fán teach. So am ar bith a bhí saor aige bhí sé ag léamh. Agus is fíor annamh a bhínn nó bhí sé de dhádh orm gur phós mé bean a bhfuil dúil sa phéinteáil aici agus ar mhaith léi a bheith ag cur páipéir ar bhallaí. San am a bhfuil mé ag trácht air tháinig sruth iontach de leabhair Gaeilge ón Ghúm. Agus bhí siad saor i gceart. Leathchoróin nó 2 scilling a bhí ar mhórchuid acu, agus bhí cuid acu chomh saor le scilling amháin. Ceart go leor, bhí roinnt de na leabhair seo a bhí litríocht an domhain le fáil iontu. Leabhair a tiontaíodh as an Fhraincis agus as an Ghearmáinis, agus as a lán teangacha eile chomh maith leis an Bhéarla. Agus na daoine a chuaigh i mbun an aistrithe, bhí fios a gceirde go maith acu. Muintir Mhic Grianna, Seosamh, Séamus agus Dónal, Seán Mac Maoláin, Pádraig Mac Seáin, Proinsias Ó Brógáin, Mícheál Ó Siochfhradha, Pádraig Óg Ó Conaire, Niall Ó Dónaill agus Niall. Tá cúpla Niall Ó Dónaill, so Niall Johnny agus Niall Ó Dónaill Loch an Iúir. Nioclás Tóibín, Máiréad Ní Mhacáin, Máirtín Ó Cadhain. Agus scríbhneoirí clúiteacha eile atá ró-líonmhar le hainmneacha a chur leo, as gach cúige in Éirinn. So seo na daoine a bhí i mbun aistriúcháin leis an Gúm. Go leor daoine luaite ansin agus go leor daoine clúiteacha eile, so other famous writers, atá ró-líonmhar, too plentiful or too many of them, le hainmneacha a chur leo, okay, to, to name them all, as gach cúige in Éirinn. Agus an focal agus an focal tiontaíodh, Cormac. Tiontú, aistriú. Aistriú an rud céanna. Sin atá sé a rá that they were turned, they were turned from one language to another. Ach aistríodh nó aistríodh iad. Ok. Agus cad é bhfuil leathchorn, leathchorn? Go mbeidh seo? Leathchorn, leathchorn. Ó, go bhfuil muid anois. Tá sé. Scilling agus. Leathchorn, half a crown. Leathchorn. Ok. So leathchorn, half a crown, nó 2 scilling. Ní cuimhin le Joseph? Ní cuimhin liomsa. Is cuimhin liomsa. Cormac, Cormac, ná bí ag magadh. Ní cuimhin Ní níl mé ag magadh nó ní cuimhin liom aon chorn. Cuimhin leat scilling nó? Bhuel, is cuimhin liom scilling ach ní hionann an scilling agus an 5 pence a bhí againn. An sean-scilling, bhí sin, bhí, bhí luach eile leis an sean-scilling, nach raibh? Yeah, yeah. Gabh mo leithscéal. É sin? No, no, níor chuala mé cad é dúirt tú faoin scilling agus 5 pence. Sílim go raibh sean-scilling ann, an raibh roimh, roimh an 5p mar a deirtear. Sin é. 5p sin an new, an new pence. Sin an cineál, níl, sin an cleachtadh atá agamsa, ní raibh cleachtadh agam ar an sean-scilling. So, Tháinig, bhí, bhí mise 50 ansin ar an Chéadaoin. All right. Bhí breithlá agam ar an Chéadaoin. Ah, Agus lá breithe sona duit. Go raibh maith agat. So sin chomh fada siar is a théann mo chuid cuimhní. Ní cuimhin liom an corn ná an leathchorn ná na Sílim scillingí ach an oiread. Sílim go dtáinig an an airgead nua sna 1970 nó 71. Bhuel, rugadh mise i 1970, so. All right. Iontach maith. So an leathchorn, half a crown. Cad é an luach é leathchorn sa lá atá inniu ann? 12 phingin agus a leath, leath agus 12 phingin, 12 and a half pence. Yeah. Sin saor go maith mar sin. Agus bhí cuid mhór, cuid mhór luach a bhí sa leathfhoroinn ag an am. Sea, ag an am sin. I gcomparáid le airgead inniu. Iontach maith. You know. Ok, so, ba ghnách liom na scéaltaí a léigh a léigh mé sna leabhair a inse do na páistí ó am go ham. So, bheadh na scéaltaí léite agus ansin chumadh na scéaltaí do na páistí. Agus oíche amháin agus mé ag léamh scéal fá dhá chathair, d'fhiafraigh mac de mo chuid díom cad é an leabhar a bhí mé a léamh. Just tá mé ag dul ar ais ag an struchtúr sin, d'fhiafraigh sé díom, okay? He inquired of me, d'fhiafraigh sé díom. Chan, chan do, nó dó, nó díom, so díom sin, sin réamhfhocal comhshuite ar leith, baineann sé leis an réamhfhocal de, DE, so díom, d'fhiafraigh sé díom, he inquired of me. Okay? Agus sin, sin mar a, sin an struchtúr a rachadh leis an bhriathar fiafraigh. Ok? Fiafraigh, d'fhiafraigh mé díot, d'fhiafraigh sé díom. Ok? Nuair a d'inis mé dó, d'iarr sé orm an scéal a inse dó. Leoga, a mhic, arsa mise, tá scéal fá dhá chathair. Gabh mo leithscéal. I bhfad rófhada. Tá an scéal seo i bhfad rófhada agus bainfidh sé seachtain asam é a inse. It would take me a week to tell it. Bainfidh sé seachtain asam é a inse. Ach inseoidh mé scéal fá dhá chapall duit. Agus thosaigh mé. Bhí Maolsheachlainn Mac Giolla Tseachlainn ina uachtarán ar Chonradh na Gaeilge. Bhí suim as cuimse sa Ghaeilge aige agus bhí sé i bhfách go mór le cúis na Gaeilge a chur chun cinn. Théadh sé chuig feiseanna agus chuig aeraíochtaí go minic a thabhairt óráidí agus d'éistí leis go hairdeallach mar ba as Gaeltacht Thír Chonaill é agus bhí fíorscoth na Gaeilge aige. Rud beag cosúil leis an Béal Bocht an scéal seo. Ok, so. Aeraíochtaí, Cormac? Aye, níl mé iomlán cinnte goidé an ciall atá leis sin. So feiseanna, tuigimid feiseanna, aeraíochtaí, rud éigin amuigh faoin aer, b'fhéidir? Ócáidí faoin aer? B'fhéidir, b'fhéidir. B'fhéidir, fan go bhfeicfidh mé an bhfuil rud ar bith san fhoclóir. Joyride, pleasure trip excursion. Ok, níl mé iomlán cinnte. Ní joyride atá i gceist, ní dóigh liom. Rudaí aeraíochta, so excursions b'fhéidir, bheirfimid orthu. So, cá bhfuil muid? Feiseanna agus chuig aeraíochtaí, go minic a thabhairt óráidí, so excursions, no outings de chineál éigin, ok. So, fíorscoth na Gaeilge aige, fíorscoth na Gaeilge, the, the absolutely excellent Irish, ok, as Gaeltacht Thír Chonaill. Yeah. Uh, Bhí sé ag taisteal tríd Chontae an Dúin uair amháin agus é ar a bhealach le feis a oscailt ar an chaisleán nua. Nuair a bhí sé tuairim is míle taobh amuigh de bhaile Fhearnáin, stad an gluaisteán go tobann. Tháinig Maolsheachlainn amach as a charr lena fháil amach cad é a bhí cearr. D'amharc sé ar an inneall, bhí sé i ndea-eagar. Bhí sé i ndea-eagar, it was in good order. Ok. Scrúdaigh sé na rothaí, na coscáin, na spréachbhlogóidí, so the spark plugs, na spréachbhlocóidí, an cnag agus an tanc artála. Cnag, níl a fhios agam goidé an rud é cnag. Tanc artála, the petrol tank, agus bhí cuma orthu uilig go raibh siad i gceart. Bhí sé ina sheasamh ansin ag tochas a chinn, scratching his head, ag tochas a chinn, agus ag iarraidh smaoineamh cad é a d'fhéadfadh a bheith contráilte leis an ghluaisteán. Nuair a chuala sé guth garbh taobh thiar de, á rá i nGaeilge bhlasta Thír Chonaill, An bhfuil do charr ag tabhairt trioblóide duit, a dhuine uasail? Is your car giving you trouble? An bhfuil do charr ag tabhairt trioblóide duit, a dhuine uasail? Thiontaigh Maolsheachlainn thart ach ní fhaca sé aon duine. Ní raibh i láthair ach capall mór dubh a bhí i ndiaidh a cheann a chur thar gheata páirce ar thaobh an bhealaigh mhóir. Cé labhair liom? arsa Maolsheachlainn. Mise, arsa an capall. Bhí mé ag fiafraí díot, ok, sin an struchtúr arís, bhí mé ag fiafraí díot an bhfuil rud ar bith cearr le do ghluaisteán. Bhí Maolsheachlainn bocht ag toiseacht a shílstin go raibh sé ag cailleadh a chéille. Ok, arís, struchtúr suimiúil ansin. Ag toiseacht a shílstin, he was starting to think. Ok, bhí sé ag toiseacht a shílstin go raibh sé ag cailleadh a chéille, that he was losing his senses or losing his mind. Agus ansin tháinig an capall amach as an pháirc agus ar seisean le Maolsheachlainn, a bhí ina sheasamh agus é ar crith, shaken, Tá na pointí caite, so your points are spent. Sin an fáth nach dtosódh an carr. An bhfuil sraith eile pointí agat? Do you have more points? Tá, arsa Maolsheachlainn, agus é ar nós fir a bheadh ag brionglóidí. Dá mba mise thusa, arsa an capall. So sin struchtúr arís, bhí againn lá faoi dheireadh, a Sheáin, ceistigh tusa dá mba, dá mba mise thusa, if I were you, dá mba mise thusa, arsa an capall, chuirfinn isteach iad. So seo na pointí nua. Chuirfinn isteach iad nó beidh tú anseo go deo na ndeor, or you'll be here forever. Chuir Maolsheachlainn na pointí úra isteach, thiontaigh sé an eochair agus thosaigh an t-inneall. Anois, arsa an capall, tá tú ceart go leor. Slán leat agus ádh mór ort. Chuimil Maolsheachlainn an t-allas fuar óna éadan. Dia ár sábháil ar seisean leis féin, caithfidh mé deoch a fháil go gasta sula dté mé ar mire ar fad. Thiomáin sé ar luas na soilse go dtí gur bhain sé Baile Fhearnáin amach. Sé. Cad é cuimil? Gabh mo leithscéal? Cad é cuimil? Cuimilt, An sin an cheist? Yeah, cuimil an suas ansin. Cuimil. To, to rub, so he rubbed the, the, the sweat off his forehead. Chuimil sé an t-allas óna éadan. So he, he, he rubbed the sweat, the cold sweat off his forehead. Okay? Maith go leor. Go raibh maith agat. Briathar cuimil, there's a verb to rub. Maith go leor? Maith go leor. Iontach maith. So thiomáin sé ar luas na soilse go dtí gur bhain sé Baile Fhearnáin amach. Chuaigh sé isteach i dteach leanna Mhic Eoin agus ar seisean le fear an leanna, Tabhair gloine uisce bheatha domh, le do thoil. Tá mé i ndiaidh scanrán millteanach a fháil. Cad é a tharla? arsa fear an leanna. Thosaigh Maolsheachlainn gur inis sé dó fán dóigh ar stad an gluaisteán agus fán chapall a labhair Gaeilge leis agus a dúirt leis cad é a bhí cearr. An capall mór dubh a bhí ann? a d'fhiafraigh fear an leanna. Is ea, a d'fhreagair Maolsheachlainn. Bhí an t-ádh ort gur eisean a tháinig chugat, arsa fear an leanna, mar tá capall mór donn sa pháirc chéanna agus deamhan focal Gaeilge atá ina phluic aigesean agus níl eolas dá laghad aige ar ghluaisteáin ach oiread. Ní dá bharr so. Ní hiontas ar bith é gur labhair an capall ach go raibh an t-ádh air nach labhair an capall eile, gurb é an capall ceart a labhair leis. Ní dá bharr. Ok, so. Agus cad é a bhfuil fear fear an leanna? Fear an leanna. Cad é atá ann? Fear an leanna. Sé, so, is ainm eile é ar phub, so teach leanna, an ale house. Ok? Agus fear an leanna, the, the barman, or the, the pub owner. Ok? Aon cheist eile, a chairde? Ina phluic, ina phluic, cad é sin? Cá bhfuil muid? Ag an deireadh agus focal Gaeilge atá, yeah. So ina phluic sin is kind of cheek, cheek, Ah, yeah. okay. Ach ina bhéal atá sé a rá, níl focal Gaeilge ina bhéal aige. So ina phluic in his Ah. cheek. Okay. Yeah, go raibh maith agat. Eh, Tá rud beag anseo, amhrán beag ar ar taobh na láimhe deise. Chonaic mé leon ag súgradh le rón, 's iad ag ruaigeadh a chéile sa linn. Agus scadán caoch ag léimnigh is ag rith is ag damhsa ar bharr na toinne. So, leon agus rón ag súgradh, ag ruaigeadh a chéile sa linn and sort of hunting each other in the pool. Agus scadán caoch, so a blind herring, an é scadán? Iascairí amuigh ansin. Sílim gur herring atá sa scadán. Agus caoch, sílim sin blind, dall. So a blind herring jumping and running agus ag damhsa ar bharr na dtonn and dancing on the top of the waves. Waves. Tharraing, tháinig aníos as an fharraige dís, Micí Beag Mac Eoin agus Hiúdaí Sheáin fána léine bhán is a bhríste lán de, lán de thóin. So tháinig aníos as an fharraige dís, so dís refers to two, beirt, so two came down to the sea, Micí Beag Mac Eoin agus Hiúdaí Sheáin. Ok, fána léine bhán in his white shirt is a bhríste lán de thóin and his trousers full of arse. No. Sheas siad ansin agus amharc go grinn ar ruball an scadáin chaoch. A Mhicí, a mhic, arsa an scadán glic, an é sin anois fraoch? Nó bád fó thóin a d'éirigh tinn is a bhain a mháthair den chích. A Hiúdaí a chroí arsa Micí beag groí, an amhlaidh go bhfuil tú dall? Nó nach bhfeiceann tú gur scadán é as Cuan Dhún na nGall? Tá ag léimnigh le fonn ag barr na dtonn is ag luascadh anonn is anall is ag troid go dian leis an fharraige fhiáin mar a throideadh Gael le Gall. Éist a chairde, go raibh míle maith agaibh as an freastal i rith na seachtaine agus tá súil agam gur thaitin sé libh agus gur Gur fhoghlaim sibh b'fhéidir rud beag thall is abhus. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, go raibh míle maith agat, Cormac. Go raibh maith agat, Cormac. Go raibh maith agat. Yeah, Cormac. Cormac, bualadh bos. Beidh muid faoin aon díon amháin an chéad uair eile. Yeah. Sin é. Maith go leor. Right, Cormac, ádh mór. Cúpla bomaite sin nó is dóiche go bhfuil an t-am beagnach thart. Fágfaimid mar sin é, okay? Okay. Cormac, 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 ádh mór. Ádh mór anois. Slán. Ádh mór. Ádh mór. Slán. Míle buíochas, slán.